Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rex at agatarlak. Ngamsakbay na, kayat mi nga ianunsyo at ipanang pili tayo kadagiti winners iti pasalip tayo, kat mabuya yumatlaang iti daytoy a YouTube channel. Padaanan nyo dayta papagayam. Intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Kabang ken Reyes family dita Pilipinas from Imelda Kabang ti Amman, Jordan. Johnson Rosal and family dita Bani, Pangasinan from Louis Rosal. Shout out iti gabatin ken Tibuyan family dita Candon, Ilocos Sur from Gleng ti Tainan, Taiwan. Passion family dita Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Passion iti Kuwait. Amin akakabsat ko naganak ko ken gagayem ko. Nang runa dagiti anak ko ada Jonar ken Joyce dita Amulong, Cagayan Valley from Gina Datol. Shout out kada Jerlin dita Kuwait. Lerma Fernandez iti Santo Domingo, Ilocos Sur ken Grace Agtina Sales iti USA. Makablaawan pa'y ni Tatay Andoy ken lakay ko ani Art Novida. Manang Melba ken Ate Meli dita Kurareng, Alcala, Pangasinan. Ken dagiti dua kakabsat ko ditoy Hong Kong from Pretty Mary Palatao. Soriano Ancheta family ken amin akakabagyan mi dita mga Tarem, Pangasinan from Edna Ancheta. Pamilyak dita Santa Maria, Ilocos Sur, ti Agpalo family from Mary Ann Agpalo iti Saudi Arabia. Asawa ka ni Grace ken ti alaga na ani Lucas Kasupang
ken ti Santos family from Eric Brimbuela. Manang ko Linda, Melvi ken Marith, ken ni abirat ko ani Bina Ulep dito'y Barcelona, Spain from Mary Jane ti Barcelona. Makablaawan pa iti Ortiz ken Emokling family from Loida Ortiz iti Taiwan. Shout out ken ni Lori Manabat iti Dubai. Shout out pa iti Balanag family ti San Simon West, Riverside, Aringay, La Union from Ronald Balanag iti San Jose, California. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rex. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Awagan naklatan itinagan a Rex, 26 years old. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat sapay ko mata makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, no mapagasatan a mapili a maidrama. Rugyak ti agsalaysay manang, idi first day, kandamo a maamamok ti kabarbaro a katrabahuan mi iti opisina a pagpapaayak. Good morning. Si kagayon ti kasukat ni Ann iti posisyon na pinanawan na. When? Good morning. I'm Rex. And you are? Siyak ni Tricia. Naimbag mo tadagayan man kasukat ni Ann. At least, saan kami unay na matambakan iti trabaho? Kasta ka di? Wen, nai-distribute ngamin kada kami amin ang napanawan na trabaho ni Ann. Kalat ngamin na nag-resign. Gayam, break time man. Ag-break ka pa ya. Seryoso ka launa iti trabaho. Relax, maadal mo to amin dagita, Tricia. Sige lang, I'm okay. Ag-break kay latan. Okay, sikati makam mo. O sige, mapanak pa iti kantin. Pinayabandak ka no, sir. When, Rex, I'm sure namamumo ni Tricia. Di kasukat ni Ann. Yes, sir. Nagsarita kami tayan. Good. Makamu kayo pala kan kuana. Guide her. Isuro yung kan kuana dagiti trabaho idi ni Ann. Siyempre, di na pa'y kabisado dagiti takas-kastrak na lang. Yes, sir. Don't worry. Da kami ti makaamukan kwa na. Dagiti na i-distribute kada kayo at trabaho ni Ann. Ni Tricia itan ti mga ramid. Tapno may concentrate yung matan dagiti trabaho yo. At least, saan kayo unay na marigatan? Tanda ni Tricia ang mga sikaso kadagiti napanawan ni Ann. Imbag nga rod, sir. Tadadagos tinagapra iti posisyon na napanawan ni Ann. Talaga ngayon ka gumaka finalo apiti main office tayo. Amok ngamin na marigatan kayo no sana ma-fill upan ti posisyon ni Ann. Sige, that would be all. Thank you. Thank you, sir. Dasaya at tasimbangpet kan anak. Kumusta ti trabaho? Okay lang, mama. At least, saan kami unay na marigatan? Tadan kasukat ti nag-resign na katrabahuan mi. Nasaya at mat nga rudno kasta anak ko. Isumot lagayam anasapa ka ita. Saan ka manan nag-overtime? Wen, mama. Ada kami din mga ramid kadagiti na itid at trabaho kada kami. Pinanawan ni Ann. Ada ni Tricia. Kat, kumusta ba ti baro akatrabahuan nyo? Well, okay mo ni Tricia, mama. Isu na lang ta saan unay ang matagtagari. Kanayon na makumikom iti trabaho na. Ken nakapurpurmal. Kung nangarod dagiti daduma ka work mi, asuplada ka no.
Ken saan nga approachable. Kasi ti kunakon, saan nga minamatagtagari. Amangan mo't no agal-alangan pala ang anak ko. Siyempre, baro pala iti ofisyo. Mabali na kasta mama. Ang mga numabain pa ilang nga makilangan kada kami. Kung napay kiti dagiti daddo makatrabahuan mi. Nga adda ka no, bukod na alubong. May sariling mundo kunada. Amangan no italaang dayta anak. Inton naka-adjust. Agbalinton nga okay ti amin. Sapay la ko mga rod, mama. Kasta ti kababalin ti baro nga office mate mi manang Emmy. Uray idi medyo nabayagan iti office a pagpapayan mi. Saan lat na matagtagari. Kanayon nga agmaymaysa. No adda happenings iti office, adda lat ta iti ayan ti table na. Never nakita mi nakipulapol kada kami. Mabain pa'y ket din dagiti katrabahuan mi a makisarita ken kuana. Ngam siyak, inaramid ko ti amin, tapno maya sa dagna tirik na kanyak. Mamati ak ngamin manang, nga itilikodan ti kasjay akababalin na, at damot la italtalimang na akinaimbag. Umay kantay tulad kan Tricia. Marigatan kang agura iti pagluganam, ta sigurado nga ado ti agura iti taxi. Rush hour nga minan. Saanan Rex? Agyaman naklaangan. Agurayak pa'y. Adan tulat ta. Umay kakit din. Di ka madanagan. Saan ka kidnapan? Sika talaga. Sige man laangan. Agyaman nak Rex. Maistorbo kan. Imbes na makaawid ka dagos. Don't worry. Basit labanag na ito eh. Okay. Let's go. Agkape ka pa, Rex. Thank you. Agmay may saka ka dito pag nanaidam? Wan Rex. Nagapuak namin di probinsya. Oh, kasta ka di? Di nabati di probinsya di pamilya? Ulila ako na damang. Tiikit ko tinang tarakan kanyak. Sipod pimusay dagiti parents ko iti aksidente. Ngam, daksang gasat, tanagsakit, kat pimusay. Ha? Actually, kaitabtabon mi laang, sakbay ang nag-report ak iti trabaho. Anya? I'm sorry, Tricia. Kastagayam tinapasamak. It's okay. Siguro, blessing in disguise ti kaadan ti trabaho dito eh. Tapno malipatak tinapasamak iti ikit ko iti probinsya. Iso na laang ta, na ikawaak, sipod awanan kadkadwak. Talaga may kawa ka. Narigat agmaymaysa. Hanggang di ka madanagan, tamanipod ita. Saan ka nagmaymaysa? Ada ako nagayim mo. No, maikariak lakit di. Apay ket di na saan. Kinapudno na, bilibak nga rodkan ka. Tauray no mano adaras nga iyad adayok ti bagikan ka. Saan ka latasim mo ko? Kanayin latangada ka dita. Di ka pulos limiklik kanyak. Tricia. Amok na damay bagbaga dagiti office mates tayo. Gapoy ti ugalik akay kayat ko tagmaymaysa. Kayat ko ngamin arwamon ti bagik. Taamok nga awanan pamilyak. Kat awanan tinamnamaak. No di ti bagik laangan. Di ta ka nagbidot. Kamali di ta ka panunutam, Tricia. Ada kami agagayim mo.
Saan kang agmaymaysa? Tandaanam dayta. Mama, mabalin ka din nga ipasyar ko ni Tricia dito balay? Sino Tricia, anak ko? Diyan nga kabarbaro nga office mate mi, mama. Isumot lagay makanayon amalmalday ka nagmaymaysa. Tauli lamat gaya man adamang. Kaya tiikit na anang tarakan kan kuana. Pimusay matan itay nabiit lang. Iso nga awanin na pulos ti pamilya na. Kasta ka di anak. Kaasimat nga rod no kasta. Anak ko. Ipasyar mo ditoy. Tapno marik na nga dagagayam na amabalin nga agbalin a kapamilya na. Thank you, mama. Kunakon kat anasingpat ni Tricia. Talagang adala ang pagdaldalanan na iso akas jeti jarna. Akayat na ti kanayon nga agmaymaysa. Ngam ita, tada ako nagayim na. Aramidak ti amin, tapno mabaliwan ti panirigan na itibiyag, nga awanin ti pamilya na. Iparik na tayo kan kuana nga adda tayo ang mga dingay kan mangiparik na kan kuana. Asaan nga agmaymaysa ito'y abiyag. Mama, iso ni Tricia. Office mate kan gayam ko. Naimbag nga aldaw yo, ma'am. Naimbag ta nakapasyar ka, iha. Di nakawagan iti, ma'am. Tita ko namlatan. Wanmat nga min, Tricia. Okay, tita. Amo kasi nukon na ka ni Rex. Katipasyar na ka dito'y balay. Iso ang nagluto akiti merienda. Ag merienda kayo, kabayatan ti panagin indistoryayo ka ni Rex. Thank you, mama. Sige, panawad kayo pa dita, ha? Tainak isagaan na ti meriendayo. Thank you, tita. Tricia. Anya ti makunam ka ni mama? Nagsingpat gayam ni tita. Nabang aranak pa idinamamok. Impagarup ko ngamin. No di nak magustuhan agayam mo. Anya kita sa anin. For your information, naistoryakan kan kuana. Ket nabayagan na kaya't nakaamam-am mo. Kasta ka di? Agyaman na Rex, ha? Anya ko matipagyamanam. Gaputa nagbalenta na singed iti tunggal maysa. Nariknak amabalinak pay gayam nga agragsak. Tadimtang kayo iti biyag ko. Kunaknog na nayon nga agmay saak. Tricia, manipod ita. Adda kamin. Ibilang na kami akapamilyam. Saan kan nga agmaymaysa iti kaano man. Agpay sugayam ti atap ko manang Emmy, nga itilikodan ti kasjay nga ugali ni Tricia, adda nakatalimang akinaimbag iti puso na. Inaramid ko ti amin tapno ad-adda amaya sa dagko tirik na ni Tricia kanyak, kat sa anak met anapaay. Idinamamo ni Tricia ti pamilyak, nakitak ang nagbaliw ti rimat dagiti matana. Nakitak ti kinaragsak na, nang runa idiimbilang mi amyembro ti pamilyami. Nukas jay nga awan trabaho mi, addaak iti pagnanaadan na, wano saan, iso ti adda iti balay. Agingga adimteng ti may sa apagteng, adyak ni namnama.
Saan ka simrak iti office? Naglivak. Madanagan ngamin kan ka. 1 week asan ka asimrek iti opisina. Anya ka diti napasamak. Awan, anya ko mati napasamak. Adalain na si Kasok, iso sa anak ka nakastrek. Tricia, ada ka di rumbang ama amuak. Awan, kunak lang aruden. Apay ka dyan nagdagulit ka. Mariklik na Tricia. Ada ilimlimad mo kanyak. Pangasim, ibagam ko ma. Awan, kunak lang aruden. Apay ka dyan askan ama-amam amin ti may papan kanyak. Asino ka kumay ti biyag ko tapno pakibiyangan nak? Gayem nak. Pamilya nak. Sana ko nasa bali at tao kan ka, Tricia. Ita, ibagam kanyak no anyaman day tang ilimlimad mo. Agawid ka na. Awan tinas ka na maamuam. Anya ka mo tan, Tricia? Pati ka di kanyak? Agilimad ka? Ada sakit ko. Ha? Ada breast cancer ko. Katamo ka mabalin nga ipatay ko na ito eh. Anya? Onya, napnag kan? Mabalin mo mat siguro ti pumanaw. Agawid kan. No. Kaano pa'y? Ape, adi mo yung baga kanyak. Saanan ang masapol ang maamuam? Kabaalak na ito eh. Kabaalak ti agmaymaysa. Ngam saan arumbang abaklayam day tangag may maysa. At daak dito eh. Kaya't kung ay parik na ka saan kang agmay maysa. Nga adda dagiti tao ang mangisaksakit kan mangipatpatag kan Tricia. Saan na masapol? Apay ka diyan nagdagulit ka? Saan kayo ang masapol? Kabaalak na ito eh. Kabaalak na agmaymaysa ko naglalaro. Huston, di ka nagsangit. At daak lang dito eh. Di ka panawan. Tamanipod ita. Saan kanya agmaymaysa. At daak dito ay Tricia. Makawanan na, Rex. Kinapudno na. Idinamuak ti may papaniti sakit ko. Kaya't kung nga ibagakan ka, gaputa si kalaan mo ti amo ka makaawat, kan makasarsaritak. Ngam nagbabawi ak. Kinunak itibagik. Total, mataayak tumatlaan. Aping agbalinag pailaang abagan kan ka. Tricia, saan akong asabali at tao kan ka? Agkayim ta. Ngamjag kaya't ngagbalinag abagan kan ka, Rex. Total, naruamak matan ngagmaymaysa. Di matayak latan ngagmaymaysa. No. Saan ka pa matay, Tricia? Kaduan ka. Adda kami iti pamilya. Labanan tayo ti sakit mo. Agbiag ka pa iti napaot. Kumusta ang tiriknam, Tricia? Medyo nasaysaya at matitan. Ngamitay nagkaputay di balay. Maulawak ngamin unay itayan. Mangrugin ti therapy. Kinasao kong ti nurse ano mabalin. Kabayatan ti panag-therapy. Agtali na id ka lang dito ospital. Tapno mabantayan da ka na imbag. Kan mataming da ka. Ngam Rex, apay ang makonfine ak pailaang. Kabaalak mat. Nasaysaya at no ijaya kon balay. Saan? Nasaysayat mo't lang no adda ka dito ospital. Tapno makainan na ka na imbag. Kaya noon gayam. Umay dito'y damamainton madamdama. Isuda ti mang bantay kan ka. Tamapan ko alain dagiti ka sa pulam iti pagnanaidam. Ha? Kababainan ka da mamam. Mais-isturbuda pa yan. Nang runakan ka. Saan ka manan asimrak iti trabaho? Manipod nagsakitak. Kanayon nga da ka iji balay. Awanan ti umna aturog kan pandangan mo. Di na ka di pa kadanagan.
Nagpiksa ako. Oh, kabailak na ito eh. Mabain ako ni ti pamilyam. Ni mamam, iso ti makumikom nga umay mangyag iti linuto na mabalin ko akanan. Dahito iti tiyak kayat, Rex. Maminsanak lang arudo na madaan iti pudno agagayam. Agbalinak pa'y abagan kadakwada. Kas kumakan ka, kan iti pamilyam. Tricia, ni mama ti mismo ang nagdisnudo itanyaman nga aramidon na ita. Kan maysa, saan ka nasa balik kada kami? Imbilang da ka nakamang ti pamilyami. Napanagnikam da ita. Ngamin, napintas ti trato da kan ka ididamong impasyar kay Jibalay. Saan ka di? Agyamanak kan ka, Rex. Agyamanak iti pamilyam. Kumusta ti Riknam kalpasan ti therapy session mo? Nasaya at matan, Rex. Ungayam, imaitay ni mamangam nakaturog ka. Imay nangigiti makan. Kasta ka di. Kababain pa yan ka ni mamam. Aday ta ka man eh. Ay, makabanog mat gayam ti kanayon nga aginanaan niya. Ngamday tati ka sa pulam. Tinaan-anay nga inana. Maikawa ka laeng. Ta kanayon nga minatrabaho ti ininto na remedy. Rex, kaya't kunti agawid. Ha? Kabaalak mo ti agbiyahe. Manipod iti ospital. Agingga iti pagnanaudak. Kabaalak, oray kalkalpas ti therapik. Ngam mabannog ka, Tricia. Nasaysay at matlang na adda ka dito ospital. Saan ka na mabannog nga agbiyahe? Gan makipila. No kas nga schedule ti therapy. Kabaala katarak ng tibagik ijibalay. Talagang ngamin adjakon kaya't agbayag pa'y dito eh. Panagriknak ngamin. No agbayagak pa'y dito eh. Nakarkaro ako mapsutak. Tricia, manulagan na session ti therapy. Kalpasan na, makaawid kanton. Pangasim, Rex. Kaya't kunti agawid. Diyak kayaton ti angot iti ospital. Oray dagiti makmakan. No dagi jibalay, makagarawak iti normal. Sana kas dito'y, akanayon amay palagip kanyak nga da sakit ko. O sige, ngam di mon ka bailan, ibagam kanyak ha. Tapno may subli ka adagos dito ospital. Talaga gayam ang nagpayawidan ni Tricia, anak. Wen mama, masikuranan ni di ospital. Ay, Amoy mama. Nudaddo ma. Kasla maaw-awa na anak ko ni tinamnama. Tilangan mang patpatibkar kanyak. Kati makitkita ka pa nakilablaban ni Tricia iti sakit na. Masya anak ko na yun kan ko ana mama. Oray makitkita ka nakaisam. Amok nga iti kaunggan na. Marigrigatan. Dinala kaya't nga ipakita kanyak. Rex, anak. Ay atag unay ni Tricia, mama. Ngam, Jack pa'y kabailan ni ipodnokan ko na. Tama nga no pagarupon na amasya naklakan ko na. Di ka agdanag, anak. Ipakita tayo kan kwa na ti suporta tayo. Saan tayo abaybayan ni Tricia? Iparik na tayo kan kwa na nga adda tayo amang ipatpatag kan mangilalakan kwa na. Iti kasta, saan ako mapsot ti pakinakam na? Dakal ti kaasi ti Diyos, anak ko. Awan imposible kan kwa na. Amok amalasatan ni Tricia ti rikriknaan na.
Tilangan Diyos ti pagsamsam makadak mama. Amo ka din na baybayan ni Tricia. Kaya't kung agbyag pa itinapaot, tapno may pariknak kan kuha na tinalaos a panagayat ko. Ipatpatag ko unay-unay ni Tricia mama. Katjak total likodan, wano baybayan. Nga orean niya pa'y timapaspasamak. Tricia, nalpasan ti last session ti therapy. Aginana ka, nagpaimbag ka. Amok analasata mo di sakit mo. Agyaman akan ka, Rex. Sikatin ang patpatibgar iti pakinakam ko. Tapno labanak ti sakit ko. Sika, kan ti pamilyam. Ngam, talaga gaya masaan ka naawanan itinamnamaan niya. Iti ka ano man, sa anak anaawanan itinamnama. Inal daw nga ikarkararagan da ka. Nang runa da mama. Ken dagiti ka opisinahan ta. Kadamok, akalpasan ti last session ti therapy. Agimbag kan. Amom, jakon amo, no kasano nga agyaman akan ka. Kan iti pamilyam. Saan mo ko man napanunutan da ita? Napatag ka kada kami. Napatag ka unay kanyak, Tricia. Anyatig ko na, Rex. Napatagakan ka. Nabayagan, Tricia. Kinupkupi-kupak da ito ariknak. Tadyak kahit apagarupam, wano panunutam ama asyanak lahangkan ka. Takinapudno na. Damo pa ila nakita ka. Inayat kan iti kasta unay, Tricia. Rex, agyaman na kiti Diyos. Tadimtang ka iti biyag ko. Amom, kinun ko nakidi iti bagik. Ano asino ti lalaki amang iparik na kanyak iti panangilala. Kan panangipatag. Amok nga isun ti agbalin akat ako nainay ko iti biyag. Katsi ka dayta, Rex. Tricia. Napatag kamat kanyak, Rex. Ididamo. Kaya't kaliklikan. Ngam napasamak kanyak ti kastoy. Kat nakarkaro nga impariknam ti panangilalam kanyak. Dita nariknak at talaga napatag kamatan kanyak. Ay-ayatan ka, Rex. Ay-ayatan ka mat unay-unay, Tricia. Amom, ora iti tagtagainap. Diyak pulos ni namnama ama pasamak ti kastoy. Timadaan iti mangipatpatag kanyak. Kanti maibilang akamang ti pamilyam. Isung agyaman ako na ikada kayo, Rex. Awan derong mga pagyamanam. Kinayat mi daytoy. Tagbalin ka aparte ti pamilyami. Amom, idi, mabutang akamatay nga agmaymaysa. Di awan ti mapanon akamasayag ak. Ha? Di awan ti mapan makilamay. Di awan ti agsangit. Mabalin ka di, Tricia. Di ka agsaw iti kasta. Kan kinunakmatan. Saan ka agmaymay sa itan? Tanda ako ni disibay mo. Da kami iti pamilyak. At da kami dito'y parakan ka. Kan kang runan ita amin. Saan ka amatay? Ngamita, saan ako na mabutang? Kan nakasagana ako na lumaban. Tanda kayon iti pamilyam. Idinamwak ti may papan iti sakit ko. Talaga si Muko akon. Naklon kon.
nga aging ganito'y lang ang tibiyag ko. Ngam ita makit-kita ka. Kan marik-rik nagtipa nang ipatag mo kanyak. Nakasagana ako na lumaban. Tricia, Kat ulit at tiagyaman iti Diyos. Nga oray aging galaangan dito itibiyag ko. Napadasak tinagbalin akamang timaysa na ragsak a pamilya. Kan napadasak timayat timaysa anatak ng alalaki akaskin ka. basta ikalim kanyak ha. Lumaban ka. Lumaban ta. Oray niya ti mapaspasamak. Saan ka panawan? Saan ka baybayan, Tricia? Ikarik, lumaban ak. Tap na makadan na kayo pa itinaun-unday a panawan. Lumaban ak para kan ka, Rex. Ay-ayatan ka, unay. Ay-ayatan ka man unay-unay, Tricia. Kalpasan, tinaudi a therapy session ni Tricia, ninamnamak at talagang agimbagan man ng Emmy. Awan sarday ti panagkararag ko, kastamot ti pamilyak. Kan nakitak ti determinasyon ni Tricia nga agbayag pay, iti daytoy abiyag. Nagtultuloy nga rod ti panagpaimbag kan panagpapigsana. Amok nga awan imposible iti Diyos, iso adakkel tinamnamak a malasatan ni Tricia ti sakit na. Kalpasan ti manoabulan a panagpaimbag ken panangaywan ko kenkwana, pimigsa ni Tricia ket ita maysan a cancer survivor. Ket ikarkararag mi asapay kuma, ta saan min a mapadasan pay dagiti naglabasan mi iti kalabas. Ita umadanin ti panagkalay sa mi manang. Aging galaangan dito'y ti surat ko. Kat sapay kuma, ta nakaibati iti namnama to'y pakasaritaan mi, kadag iti agsagsagrap, iti kas, iti sakit ni Tricia. Saan kayo kumaamaawanan iti namnama? Saan na tayo abaybayan ti Diyos? Di na tayo ipaayan ti Diyos iti panubok, nga amuna asaan tayo amalasatan. Di tay ko masardayan ti agkararag kenkwana. Daytoy ti padas ko manang. Tuy pagayam mo, Rex. Rex, pagayam ko, pudno anarigat ti naglabasan nyo ka ni Tricia. Ngam ditoy anapanagnakan, nga awan imposible iti namarswa, nang runa no natibker ti pamati tayo kenkwana. Dayawan ka, Rex, ta impakitam kan impariknam tinalaos a panagayat mo ka ni Tricia. Ti panagsakripisyom nga uray di mo namnamaan nga ayatan na kamat. Ngam nasupapakan amin a sakripisyom pagayam ko. Ta inayat na kamat ti ipatpatag mo unay ani Tricia. Sapay ko ma tagtultuloy ti kinaragsakyo kan tibuklen yun to a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban
ita